palo kang radyo, kahit 5 minutes before. Okay na kayu. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at matpat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Regina Apostolorum, Legion of Mary 2, Rosalina Butiu, Agnes Tagura, Ana Marie Quizon, Gloria Gutierrez, Yolanda Nakpil, Lilia David, Isabel Cunanan, Mary Gutierrez, Mercedes Pineda, Modesta de los Santos, Marilu Pagcu. Legion of Mary 1, Divina Pastora Presidium, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Delia Arceo, Neri Fernandez, Mila Beroy, Paulette Galang, Gloria Matic, Pasing Baraceros, Jess Mercado, Cynthia Rivera, Sharon Malyari, Zenaida Pagcu, Rita Luge, Mary Gutierrez, Rowena Mariano. Antimurin king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, at Maria Manalo. Yuli no sana king maligayang kaladua da ri Rodolfo Rojas, king kayang first death anniversary. Rowena Ravago, king kayang 40 days. Antimurin para karing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor Noli Senior, Edwin, Francisca, Carlos, Juanita, Segundina, Javier, Modesta, Gloria, Teotista, Lucrecia, Lita, Edita, at Flora. Pagmasusyan taya pu ing kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting kapigaganakan king kalinis-linisang pusu nang Maria. Kalupa na, mikamalinis tamu naman sanang pusu king kapamintuan, lakwas na king kaburian na ning Apung Ginu. Yabe tala kaniting misa ing panalangin at kayaduanan a kapasalamatan da ding Legion of Mary 1 and 2, kaniting kafiestan at kapigaganakan king Indung Birhen. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi laligapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi laginami matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya ming pusu ning Birhen Maria, ban maging matampang tuknangan na ning kekang Banal a Espiritu. Kapamilatan ding keyang panalangin, Maging lalu ke sanang karapat-dapat. At templo ning kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibantug la karing sablang bansa, abalu na ning balang metung a manakit karela king ila ring taung kakung benendisyunan. Magsaya ya ing Jerusalem uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pipablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Nung makananu lang sisibut at tutubu ring bini, makanyan na lang iligtas ning Ginung Dios ding taung pinili na. At ding sablang bansa, purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Minuan ka sa, o Indu kung pakamalan. Panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan. Migit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu, e makalingwan king kaisipan da ring tau. Nune iti, paganakan na kapilan man karela ning upaya ning Dios. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Ing Dios ipagkalam na sa kapilan man ing ika mirangal ka, at miyablasanan karing kalam. Anti ning e mu pikabiang ing bie mung sarili, king oras ing bansa tamu atyu makalupase. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatamung lahi. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad ka, o Birhen Maria, uling peniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta ning Paskua. Inyang labi neng aduang banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat ning fiesta, minuli la, dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansingan iti ring pengari na. Inisip da king kayabe ra ne king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansingan da king e re kayabe. Penintun de karing kakaluguran at kamag-anak, dapot e re ikit. Inya migbalik lang miyuman Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, atagpuan de kilub ning templo. Makalukluk yang kayabe ra ding Judio a talaturu. Makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam keya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at nganang ima na keya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampo naku migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng mibalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela, at i Maria, pibule-bule na't sinikap iti ngan king pusu na. Meragul ya't sinulung king kalusugan at kabiasnan arapan ning Dios at ding tau. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Susundu taya pu ing kekatang kapagmasusyan, napun pu pigmasusyan taya ing kafiesta na ning Sagradong Pusu nang Jesus. At ngeni naman, pagmasusyan taya ing kalinis-linisang pusu nang Maria. Nari ngaliwa pu ing aus da kanini, Feast of the Two Hearts, ngara, o kaya Feast of the Twin Hearts. Ing pusu nang Jesus, ing pusu nang Maria. Ing pusu nang Jesus, napun pu ing pigunaman tamu, Jesus with a big heart, de wari? Ing maragul a pusu nang Jesus a maglulan tamu ngan, pati na ing kekatamung kamalian, kasalanan, at pamanakit kaya, yalula na ngan king maragul nang pusung Jesus. Ngeni, Maria, ing kekatamung nuan a indu, pagpiestan taya ing malinis a pusu. Makananu ya kaya ing malinis a pusu? Pigunam-gunaman ke pu. Kaya bigla kung aganaka, anya pung Miyerkules, dintang ing e tamu ngan pu asahan, e wari? Uy. O ne, e wari? Malako, lako kiyan. Dintang ing kekatang e asahan. Ot kaybat na pu ning misa, expect ku mu uran. Sabi ku, masikan ing uran a ini. E ku sukat isipan, pati pala ing angin, misna king kasikan, pati ing bubunga na pu nining kekatamung arap ning parish hall, sinula pu, ne pu. At kaybat ning uran, linwal kami. Kayakit mi pu, aro Dios ku, alang kamasalesen king e gana-gana. Bakit? Uling kamung sukal. Siguru pu kabukasan na nita kapagal yung papales, ne pu, kapagal yung manyaklako, kareng mengapakling sanga, kareng mengapakling tanaman, kareng kekatamung pibale-bale, at nung nanu pa ngan itang e gana-ganang mengatuki ketang masikan a angin a ita. In short, kaybat na pu ning e gana-ganang uran a ita, nanu ing dintang? Sukal. Kapagal da pu reng basurero tamu, deng pung maglinis keng oval, deng tupad, kapagal da naman pung lilinis nang lilinis. Kaluguran kung kapatad, ing kabaliktaran na ning kalinisan, yapin ing masukal. Nukarin ya wari ing pusu, akakit mi ya? Ali me, atyu ya keng pilubluban, ale? Nukarin ing sukal? Balu yu pu, aliwa mu ing alisus ing magdalang sukal. Agyang keng pilubluban atin pung malyaring maglulan a sukal kekatamu. Ausan taya pu ini sukal a lub. Ale? At nu ya magdatun ing sukal a lub? E pu keng pusu. Anya pin, nung ing kalinisan nang pusu, ing kabaliktaran na yapin ing pusung masukal a lub. Balu ta ne pu kanita nung nanung buri nang sabian ne pu, yapin ing pusung katmung hinanakit. Yapin ing pusung katmung mua. Yapin ing pusung katmung pamagalinlangan, anya pin dagul ya ing sukal a lub a iti. Pero pansinan tamu, kaybat na pu nitang delubyo nga ita, ngaku pin kekayu, nanung gewa tamu? Memalis, miglinis, tinipun ing sukal a lub, ay sukal, at kaybat inugse. Atin pu kekayu itang kekanakan sukal anyang Miyerkules, at king kekayung kwarto. Ala, ne pu, inugse yu ngan yan, dinispose yu ngan yan. Nya napun pu kayabe ku la kening blessing king Potrero High School, i Kapitan Laverne, ampo pa pu ing mayor datu, ne pu. Ay, alingasngas da pu deng kanung karelang truck, deng basura, at no kabisi. Uling, miyayaliwa la ring mamaus karela para hakutan da tang egana-ganang sukal a dela na nitang uran a ita. Kapatad, o ini mu naman ing panagkat na ning Nuan a Indung Birhen. Ing bie na, dakal mu naman pu ing miyayaliwang kabiguan a malyari sanang magbungang sukal a lub. Metung na ing ebanghelyo ngeni, e ra intindian nung bakit ing Ginung Jesus pepailakwan ya, migaganaka lang e mu nanu, at anyang atagpuan de, sinuatan ne ning indu, ot depatan mu ini. Migaganaka kami keka, i tata mu ampo yaku, e mi balu ing daptan mi, ngara. Bat pakibatan na ka ning anak mung obat penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku? Ha? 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 Ngana siguru ning Indung Birhen. Pasibayu e na naman aintindian nung nanu ing pekibat ning anak at ngana ning ebanghelyo, sininup na ngan king lub na. Ing sakit lub, ali. Ing hinanakit kaya, ali. Sininup na ngan ing buri nang sabian, pekiintindian na itang sablang a ita. At makananu nang depatan ita, menatili ya king kapamintuan king Dios, at menatili ya king kasuyuan king keyang anak. E tinabug, e mesakit a lub, ne pu, e ya pu migdalang sukal a lub king sarili na. Nune, menatili ya pu ing kalinisan ning pusu nang Maria, uling menatili ya king kapamintuan, at menatili ya king kasuyuan king Dios. Alang kapagnasan king mua, king sakit lub, king hinanakit, uling yan ing magdalang sukal a lub keka. O reni ring itabi tamu king bie tamu, uling e la tune makasaup kekatamu. Mangari tamu at manalangin king Indung Birhen, magdebosyun kaya, bang kanita apapanatilyan taya kalupa ning pusu na ning Indung Birhen, malinis yang malinis. Itamu man, to keep a clean heart in our lives. Apapanatilyan taya sanang malinis ing pusu tamu, busal da ring miyayaliwang kaligaligan, busal da ring miyayaliwang rejections keng bie, busal da ring miyayaliwang sakit a daralanan tamu king bie, manatili ta sana kalupa nang Maria king kalinis-linisan a pusu. Amen. Pakamalan kung kapatad, kaniting okasyun ning kafiestan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, manalangin tamung taimtim king Dios ban panuanan ning Santa Iglesia ding sablang bansa at lalung-lalu na ing kekatang bansa. Ngatamu ngan pung maklis king kekatang kalinis-linisan a Indu, Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king Santa Iglesia ning Dios, ding sabla nang ministru, akit da sana king karelang bie, king ing Santa Iglesia, ya ing kalinis-linisan a esposa nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing sablang bansa, ban busal ning kagutgutan, kasakitan, at kaligaligan a kapalaran ning tau, kaniting karinan ning lua. Talanga la sa kang Maria, ing maningning a tala, a papakit king dalan papunta king kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kekatang bansa, ding sabla nang galame, ibat king matas dili, anggana king mapakumbabang dili. Mikatapat la sanang debosyon king kalinis-linisan a pusu nang Maria, at parati nang magkapilit tumulad karing keyang kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekatang ngan makatipun keti, parati taya sanang akit king pakamalan tang indu, ing metung a santungan, king oras ning tuksu, at antimurin ing grasyang maging kapilanman, tapat king dibinu nang Anak. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Dolly Canda, Althea Banal. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, pakiramdaman mo ring panalangin ming agyag ning Banal a Espiritu, akamtan da sa para kekami ing grasyang manatiling tapat kapilanman kang Kristo a Anak ning kalinis-linisan a Indu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplalat ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a daraun mi king dangalan nang Maria, ing Indu ning Dios. Ikatula mu sana't ipabal da naman kekami ing saup mu at kapatawaran. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang pibule-bulayan mi la ring kekang santo king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, king makapasubaling tula ulitan mi ya ing kanta nang kapasalamatan. Tune la ping makapagmulala ring dapat mu mabilug a yatu, ding sablang lahi, mirakayanan la king degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Mariang kekang alipan, tinas me uri, ban maging indu neng Jesucristong Anak mu at Ginu mi, ing Talapagligtas ning meto yatu. Kapamilatan na, yampang da ring anghel karin banua ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana at miyagum la ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, kabang ami ngan kakanta. Banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikaming makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip banua, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a panenasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami iting sakramento ning alang anggang kaligtasan. Ikami sanang parangal king Indu ning kekang Anak, magtamasa kami king maglapo mung kanwanan, at takman mi ing masagana nang bie atyu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing misa midaun ne, papanatilian talang malinis ding pusu tamu anti king Indung Birhen Maria. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.